Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma razuqnal ikhlas wa fil niyyati wal qaul wal amal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-munazzahu al jismiyati wal jihati wal zaman wal makan. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi kana khuluquhul Qur'an. Amma ba'du. Allahumma razuqnal ikhlasa fin niyyati wal qaul wal amal. Ngawiti ingsun sore ini ya sonten menika wonten sonten menika ingkang kebak barokah punika ya kula paring wasiat dumateng kula piyambak lan panjenengan sedaya ingkang ningali video kula niki ya supados tansah nambahi ketakwaan dumateng Allah Ta'ala ya kanthi tansah nglampahi sedaya kewajiban lan nilar sedaya larangan-laranganipun. Para sederek sedaya ingkang ningali video punika, Allah Ta'ala perintah dumateng kita sedaya supados boten beribadah kejawi namung dumateng Allah Ta'ala sarta nglampahi kesaenan dumateng tiyang sepah kula sepah kalih kados pundi kita nglampahi kesaenan dumateng tiyang sepah kalih nglampahi kesaenan dumateng tiyang sepah kalih inggih menika nuninggih ngabekti dumateng piyambakipun kekalih. Keranten ing dalam Islam tiyang sepah kalih niku kagungan kamulyaan ingkang inggil sanget ngantos sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dawuh la tangfud saubaka falyusibahumal ghubaru lan ojo ya ngibas-ngibasake pakaian sira sehingga tiyang sepah kalih sira kenging debunipun ya kenging bledukipun. Nah, itu termasuk perbuatan yang ini kurang baik. Para jamaah ingkang ningali video menika dipun sunahaken taat ya, dipun sunahaken taat dumateng tiyang sepah kalih wonten sedaya perkawis kejawi ing dalem tumindak maksiat. Kejawi ing dalem perkawis tumindak maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ya. Karena apa? La taatillah ya la taati ya, tidak ada ketaatan terhadap makhluk yang maksiat ya, maksudnya begitu. Tidak ada ketaat, tidak boleh taat maksudnya, tidak boleh taat terhadap makhluk yang berbuat maksiat kepada Allah Ta'ala. Nah, seperti itu. Jadi ini bahasa Indonesia, bahasa Jawa campur-campur ya, tidak apa-apa ya. Masya Allah. Jadi kita tidak boleh taat kepada orang tua selama orang tua itu menyuruh kita bermaksiat kepada Allah Ta'ala. Tidak boleh ya, kita harus ingkari ya, tidak boleh kita nuruti orang tua yang menyuruh kita untuk berbuat maksiat kepada Allah Ta'ala. Bahkan taat dumateng perkawis ingkang makruh ya, yang ingkang dipun perintahaken ya, termasuk perkara-perkara yang makruh yang diperintahkan oleh orang tua kita, tidak boleh taat. Nah, ini harus dipahami. Jadi kita harus taat ya, harus taat kepada orang tua selama taat kita untuk menambah ketakwaan kepada Allah Ta'ala.
kita tidak boleh taat kepada orang tua kita, di mana orang tua kita menyuruh kita untuk berbuat maksiat kepada Allah Ta'ala. Bahkan untuk berbuat perbuatan makruh saja tidak boleh taat kepada orang tua kita, tidak boleh. Hal ini para ulama sampun dawuhaken bilih menawi wonten salah setunggal tiyang sepah kalih perintah putranipun supados nindakake perkawis ingkang mubah utawi nilar perkawis mubah kala wau dipun sunnahaken supados mematuhi tiyang sepahipun ing dalam perkawis kasebat. Ananging menawi manah bapak lan ibu dados susah lan prihatin menawi anak mboten nindakake perintah kalipun kala wau, pramila wonten wekdal punika lah dados wajib kagem anak taat dumateng perintah tiyang sepahipun ing dalam perkawis mubah kasebat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampun dawuh, ridhallahi fi ridhal walidain wa sakhatuhu fi sakhatihima. Ya, ridho Allah wonten ing rindanipun tiyang sepah lan bendunipun Allah wonten ing bendunipun tiyang sepah. Ini maksudnya adalah ridho Allah, ya, fi ridhal walidain artinya orang tua kita itu dalam arti ridho dalam kebaikan, ridho dalam ketaatan, menambah ketaatan, ya, bukan ridho dalam anak itu berbuat maksiat, tidak, ya. Jadi maksudnya adalah ridho Allah fi ridhal walidain adalah Allah ridho ketika orang tua kita itu ridho terhadap perbuatan yang baik. Perbuatan yang baik ini maksudnya adalah perbuatan yang baik dinilai dari syariat Islam, ya, dinilai dari syariat. Jadi perbuatan baik itu jika dinilai baik oleh syariat Islam. Dan perbuatan buruk itu buruk jika dinilai dari syariat Islam. Itu kaidahnya. Sehingga ridhol walidain ini tidak boleh melanggar aturan syariat, tidak boleh. Maka ini tidak berlaku. Jadi ridhol walidain tidak berlaku untuk ridho Allah, tidak berlaku. Karena apa? Allah tidak mungkin meridhoi perbuatan maksiat, ya. Allah tidak mungkin meridhoi perbuatan maksiat kepada Allah sendiri, tidak mungkin. Sehingga ridhol walidain yang dimaksud adalah perbuatan baik, ya, perbuatan yang menambah ketaatan kepada Allah Ta'ala. Ini maksudnya ridhullah fi ridhol walidain. Nah, maksudnya begitu. Hadis riwayat Al-Hakim Tabarani dan Al-Baihaqi dalam Syu'abul Iman. Kata sanget hadis ingkang njlentrehaken tentang keutamaan ngabekti dumateng tiyang sepah, ya, kata sanget ing antawisipun nuningge dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'dhamun nasi haqqan 'alal mar'ati zawjuha wa a'dhamun nasu haqqan 'alal rajuli ummuhu. Rawahul Hakim. Artosipun tiyang ingkang langkung ageng hakipun dumateng tiyang estri nuningih garwanipun, ya. Lan tiyang ingkang langkung ageng hakipun dumateng tiyang jaler nuningih ibunipun. Artinya adalah hak orang, hak yang paling agung terhadap istri atau wanita itu adalah terhadap suaminya, ya. Haknya untuk taat kepada suaminya. Ini pun taat kepada kebaikan, taat kepada ketaatan kepada Allah. Selama suami itu tidak melanggar syariat, maka istri wajib taat kepada suaminya. Nah, dan hak yang paling agung terhadap laki-laki itu adalah ibunya. Jadi artinya apa? Selama ibunya itu tidak melanggar syariat Islam, maka anak laki-laki ini itu wajib taat kepada ibunya, ya. Contohnya adalah perintah untuk bekerja. Itu maka anak laki-laki wajib bekerja, wajib taat. Apabila orang tua itu baik ibu ataupun bapaknya itu menyuruh untuk
berhenti untuk berdakwah misalnya, ya seperti untuk menyuruh untuk berhenti berdakwah, maka itu melanggar syariat. Orang tua tersebut sudah bermaksiat kepada Allah Ta'ala. Karena apa? Menghentikan dakwah, ya, menghentikan dakwah itu artinya menghentikan tersebarnya Islam, menghentikan tersebarnya ajaran Rasulullah, akidah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu Allah ada tanpa tempat, tanpa arah. Ini yang tidak boleh. Nah, maka anak tersebut wajib tidak taat kepada orang tuanya, wajib tidak taat kepada orang tuanya, karena orang tuanya menyuruh untuk bermaksiat kepada Allah Ta'ala. Maka ridollah fi ridol walidain ini tidak berlaku, karena yang berlaku itu adalah dalam kebaikan, dalam kebaikan. Setunggal wekdal salah setunggal sahabat nuwun pirsa tanglet dumateng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Qultu ya Rasulullah min abarru qala ummuka. Qultu summa man qala ummaka. Ya, qultu summa man qala ummaka. Qultu summa man qala abaka. Summal aqrabu fal aqrab. Qultu ya Rasulullah min abaru. Ya Rasulullah, siapa yang berhak kita taati, kita baiki? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummaka, ibumu. Summaman, lalu siapa? Qala ummaka, ibumu, ya. Qultu summaman, lalu siapa lagi? Qala ummaka, ibumu juga. Qultu summaman, lalu siapa lagi? Abaka, bapakmu. Summal aqrab fal aqrab. Ya. Atosipun kawula tanglet wahai Rasulullah, sinten tiyang ingkang kedahipun langkung kawula bekteni? Kanjeng Nabi dawuh, ibu sira. Kawula tanglet malih salajeng sinten? Kanjeng Nabi dawuh, ibu sira. Kawula tanglet malih salajeng sinten? Kanjeng Nabi dawuh, ibu sira. Kawula tanglet malih salajeng sinten? Kanjeng Nabi dawuh, bapak sira. Salajeng kerabat ingkang langkung akrab, salajeng ingkang langkung akrab malih. Ini artinya adalah dalam hal kebaikan, ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ini dalilnya, ya. Jadi saling tolong menolonglah dalam hal kebaikan dan jangan saling tolong menolong dalam hal keburukan atau kemaksiatan, ya. 'Alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, dan dosa dan kemaksiatan. Nah, itu tidak boleh. Maka di sini yang wajib kita taati, kita baktini adalah ibu kita, selama ibu kita tidak menyuruh kita dalam hal kemaksiatan. Nah, itu jadi itu maksudnya, ya. Dipun fahami saking hadis wonten inggil menika, bilih ngebekti dumateng ibu kedahipun ruminiaten tinimbang bapak. Hal punika keranten keletihan lan kelelahan ibu agengipun anggenipun ngrawat putranipun kanthi raos penuh kasih sayang, kados wekdal ngandhut raos sakit, wekdal lairaken raos saya nalika ngrawat putra ngantos boten sare ing wekdal dalu. Niku perlu diketahui, ya. Setunggal wekdal sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma mirsani tiyang jaler ingkang gendong ibunipun nglampahi tawaf. Selajeng tiyang jaler kala wau tanglet dumateng sahabat Ibnu Umar, "Wahai Ibnu Umar, punapa sira ningali kula tiyang ingkang saya netepi hak ibu kula?" Selajeng Ibnu Umar mengendika, wala bitolqati wala bitolqatin wahidatin min tolqatiha walakin qad ahsanta wallahu yusibuka 'alal qalili katsira. Dereng bahkan sama sekali mboten sebanding sekalian setunggalin sakit raos sakit ibu wekdal nglairaken, ananging sira sampun ngebekti dumateng piyambakipun lan mugi-mugi Allah paring piwales atas kesaenan ingkang sekedhik punika kanthi piwales ingkang kathah.
Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ing antasipun ing kisah ingkang nedahaken keagungan bekti dumateng ibu nunggih kisah tiyang jaler ingkang soleh ingkang nami Bilal Al-Khawas. Piyambakipun ngendika, setunggal wekdal nalika kula wonten tanah lapang ingkang rumiyin Bani Israil nate kesasar ing mrika. Setunggal tanah lapang ingkang tandus ingkang diparingi nami Tih Bani Israil. Keranten kaum Nabi Musa kasebat nate tersesat ing mrika dangunipun 40 tahun. Keranten boten kersa nderek perintah Nabi Musa. Nah, dumadaan kula weruh setunggal tiyang ingkang lumampah ngetotaken kula. Kula pikantuk ilham bilih tiyang punika nuninggih Al-Qadir alaihi salam. Selajeng kula tanglet dhamateng piyambakipun tentang Malik bin Anas. Piyambakipun ngendika, Malik nuninggih panutan para imam. Selajeng kawula tanglet tentang Asy-Syafi'i. Selajeng piyambakipun ngendika, Asy-Syafi'i nuninggih salah satunggal saking tiyang autat para wali ingkang kagungan derajat luhur. Selajeng kula tanglet tentang Ahmad bin Hambal. Piyambakipun ngendika, Ahmad nuninggih tiyang ingkang siddiq, para wali ingkang kagungan derajat luhur. Ya, selajeng kula tanglet tentang Bishri Al-Hafi. Piyambakipun ngendika, sak bibaripun boten wonten tiyang ingkang kados Bishri Al-Hafi. Selajeng kula tanglet dumateng piyambaken kula tanglet dumateng panjenengan demi Allah ingkang pasti wontenipun panjenengan punika sinten. Selajeng piyambakipun dawuh, aku Al-Qadir. Selajeng kula tanglet piyambakipun Al-Qadir, wasilah amal punapa ingkang dadosan kawula saged pinanggih panjenengan. Piyambakipun dawuh, keranten sira ngabekti marang ibu sira. Masyaallah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, menawi ngabekti dumateng tiyang sepah ganjaranipun ageng sanget. Pramila durhaka dumateng tiyang sepah dosanipun ugi ageng sanget. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdawuh, kullu dunubi yuakhirullahu minha ma syaa ila yaumil qiyamati illa uquqal walidain fa innahu yuajjalu li sahibi. Maknanipun inggih punika piwales saking setiap dosa dosa badhe Allah tangguhaken sesuai kersanipun Allah ngantos dinten kiamat kejawi durhaka dumateng tiyang sepah. Sejatosipun Allah badhe ngrumiinaken siksa kagem ingkang tumindak mekaten. Nah, durhaka itu artinya orang yang tidak bakti kepada orang tua. Artinya selama orang tua berbuat baik kepadanya, maka tidak boleh kita tinggalkan. Akan tetapi selama orang tua kita menyuruh kita untuk berbuat maksiat kepada Allah, maka wajib kita tinggalkan. Artinya perintah itu kita tidak taati. Nah, seperti itu. Tidak ada taat terhadap makhluk yang makhluk itu menyuruh untuk berbuat maksiat. Hadirin rahimakumullah, ya kaum muslimin yang dirahmati Allah taala, kalebet ngabekti dumateng tiyang sepah nunggih ngabekti dumateng tiyang ingkang dipun tresnani dening bapak lan ibu sak sampunipun piyambakipun seda kanthi cara silaturahim lan tumindak sae dumateng tiyang kala wau. Kanjeng Nabi dawuh, inna min abarril birri ayyabarrul rajulu ahla wati abihi ba'da ayyuwalliya. Jadi sesungguhnya ing antawipun ngabekti ingkang langkung utami nunggih nalika setunggal tiyang nindakaken kesaenan dumateng tiyang ingkang dipun tresnani dumateng bapakipun sak sampunipun bapakipun seda. Artinya cara untuk berbakti kepada orang tua ketika orang tua itu sudah tiada, sudah tidak ada, sudah meninggal dunia adalah dengan cara berkunjung silaturahim kepada orang yang disukai atau orang yang ditresnani, orang yang dicintai oleh orang tua kita. Artinya menyambung silaturahim kepada orang-orang kerabat orang tua kita. Itu adalah cara berbakti. Jadi jangan salah, kita banyak orang yang hanya memaknai berbakti kepada orang tua itu kalau orang tua itu masih hidup. Nah, padahal tidak.
Berbakti kepada orang tua adalah ya masih hidup dan sesudah mati, sesudah meninggal dunia. Caranya bagaimana? Ya, salah satunya adalah menjalin silaturahim kepada orang yang dikenal orang tua kita. Ya, orang yang dikenal orang tua kita dengan hubungan yang baik, yaitu menyambung silaturahim. Nah, banyak orang yang perkara ini ditinggalkan, bahkan tidak tahu. Nah, ini yang menjadikan kita itu tidak berbakti kepada orang tua. Nah, seperti itu. Nah, jadi antasipun bakti ngabekti dumateng tiyang sepah malih nuninggi berziarah dumateng makam tiyang sepah. Sampun ngantos kita ngraos cekap paring kasih sayang dumateng tiyang sepah ing malam donya kemawon. Ananging kita ziarahi lan kita doakan supados tiyang sepah kakali pikantuk kasih sayang Allah ingkang kekal abadi. Ingkang mbok mekaten minangka piwales keranten tiyang sepah kekali sampun paring kasih sayang lan didik kita awit taksih alit. Tentunipun doa punika khusus kagem Bapak Ibu ingkang muslim. Ya, sanes kagem Bapak Ibu ingkang sedo wonten kahanan boten Islam. Jadi cara berbakti yang kedua yang paling utama adalah mendoakan, ya, dengan cara berziarah kubur kepada makam orang tua kita dan mendoakan, dan tentunya dengan syarat orang tua kita itu meninggal dalam keadaan Islam. Dalam keadaan Islam. Nah, tidak boleh kita mendoakan orang tua kita yang meninggalnya dalam keadaan tidak muslim, ya, tidak menjadi orang Islam, tidak boleh. Maka kita wajib mengingatkan kepada orang tua kita selama masih hidup untuk apa? Untuk memegang teguh agama kita, untuk memegang teguh Islamnya. Jangan sampai keluar dari agama Islam, ya, baik perkataan, perbuatan maupun keyakinan. Ya, jadi kita sebagai anak untuk berbakti kepada orang tua adalah mengingatkan orang tua kita untuk tetap berpegang teguh kepada agama Islam sampai meninggal dunia. Nah, kalau sudah meninggal dunia, orang tua kita muslim meninggal dunia, maka wajib bagi kita untuk berziarah kubur kepada orang tua kita yang meninggal dalam keadaan Islam. Ya, mendoakan dan seterusnya. Ya, jadi itu cara berbakti kepada orang tua dengan baik dan benar, yaitu saling menasihati, tidak boleh bekerja sama dalam kemaksiatan, tidak boleh. Ya, tidak boleh kita taat kepada orang tua seandainya orang tua itu menyuruh kita untuk berbuat maksiat, maka kita tidak boleh taat. Nah, yang wajib ditaati adalah ketika orang tua kita menyuruh kita dalam hal kebaikan. Nah, kebaikan dan keburukan itu adalah ukurannya syariat agama Islam. Jadi begitu teman-teman. Wallahu a'lam wa ahkam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.